Ćao, vi pratite Cat Cinema, a ovoga puta je nešto drugačija i potpuno subjektivna top lista. Mojih 10 omiljenih filmova. Na 10. mestu film iz 1991. godine, Kad jaganjci utihnu. You spook easily, Starling? Not yet, sir. Film Kad jaganjci utihnu važi sasvim opravdano za jedan od najvećih nezaobilaznih klasika svetske kinematografije. Briljantna gluma i podrobno razrađen psihološki aspekt filmske priče je ono što ovaj film čini jednim od najboljih po mom mišljenju. Težište ovog filmskog klasika zasniva se bez sumnje na dijalozima između mlade agentkinje Clarice i forenzičkog psihologa, a kasnije serijskog ubice Hannibala Lectera. Naime, kako bi Clarice došla do zloglasnog ubice Buffalo Billa, mora da prođe kroz seriju razgovora sa Hannibalom koji posjeduje informacije od ključnog značaja za ovu poteru. With the darkest of all minds. Just do your job, but never forget what he is. But he's a monster. Shutter Island iz 2010. godine je zauzeo 9. mesto moje liste. Ono čime me je kupio ovaj film je definitivno plot twist. Pomalo jeziv, radnja se odvija u psihijatrijskoj ustanovi, iznenađenje na kraju. Rekla bih da ima sve osobine filma koji bi trebao da mi se dopadne. Da biste istinski shvatili koliko je dobar ovaj film, nije dovoljno da ga pogledate samo jednom. Jer kada shvatite o čemu se zapravo radi, kasno je da ispratite sve fenomenalne momente koji su već prošli. Na 8. mestu nešto starije ostvarenje iz 1975. godine, Let iznad kukavičjeg gnezda. Let iznad kukavičjeg gnezda, opet psihijatrijska ustanova, opet fenomenalan glumac. Već zvuči poznato, zar ne? Film je rađen po istoimenoj knjizi i nije film o ludilu, kao što mnogi odmah pomisle. Ovo je zapravo film o slobodnom duhu čoveka koji je zarobljen u kavezu. Ovo je psihološka studija o ljudskom ponašanju i ljudskoj prirodi u datim situacijama. Na 7. mestu Prvi greh iz 2001. godine. From the moment I saw her, I loved her. Moja omiljena glumica je na svom terenu. Glumi fatalnu, privlačnu ženu koja svojom harizmom manipuliše muškarcima. A ko bi to bolje odglumio od Angeline Jolie? Ne zaboravimo tada još mladog Antonija Banderasa koji je partner u ovom, kako IMDb kaže, ljubavnom trileru. Do you believe that pleasure can ever be sinful? This is your home now. Who was the man? What man? I was lost, that's all. I want to give her everything. Be careful, my friend. This is you and me together. Do you love me? Do you love me? Woman's body found, stabbed in the neck with a small knife. That is not Julia. Na 6. mestu film po knjizi Orkanski visovi, ali adaptacija iz 1992. godine. Orkanske visove sam zavolela još kao mala u crno-beloj adaptaciji iz 1939. snimljenoj na videokaseti sa kvalitetom ravnom nuli. Ali priča me je jednostavno kupila. Danas preferiram verziju iz 1992. jer da se ne lažemo, druge nisam ni gledala. Verzija iz 1939. mi manje odgovara zbog prenaglašene glume koja je bila popularna u to vreme. Na 5. mestu Efekat leptira iz 2004. godine. Efekat leptira, film koji nije strašan, ali u meni budi na trenutak neprijatnosti i skrivene strahove. U svakom slučaju film koji nisam zaboravila kao mnoge druge i jednostavno je ostavio utisak na mene jer je drugačiji. Prvi film u kom sam Ashtona Kutchera doživjela kao odličnog glumca. I'd think twice about what you're doing. You could wake up a lot worse off than you are now. Na 4. mestu film koji odgovara na sva pitanja iz serije Twin Peaks, Vatro, hodaj sa mnom.
Vatro hoda i sa mnom je film koji bih opisala kao san. Mističan, nadrealan, kao u ostalom i sva Linčeva ostvarenja. Po meni je ovo film koji može da se dopadne i onima koji nisu obožavatelji Linča i njegovih ideja. Možemo ga posmatrati kao nadrealan, ali meni je draže da ga posmatram kao psihološki triler u kom je nadrealno objašnjeno traumom i posledicama iste. Or is there someone new? I stigli smo do top 3 moje liste. Na trećem mestu Niske strasti. So we got 31 stab wounds. What was it? Ice pick. I'd like to speak to Miss Catherine Trammell, please. 90. su obeležile erotski trileri, a Niske strasti je film koji je kralj ovog žanra. Fatalna žena, možda ubica, koju se ne može odoleti, a koju tumači Sharon Stone. Da ne zaboravimo okultnu scenu u kojoj dotična prekršta noge. Mislim da ne postoji osoba na svetu koja ne zna za nju. You like playing games? Games are fun. What's your new book about? A detective. He falls for the wrong woman. Na drugom mestu opet nešto stariji film iz 1961. godine pod naslovom Sjaj u travi. This is Natalie Wood. Maybe you don't recognize her. That's probably because you've never seen her like this before. May I please be... Sjaj u travi je za mene baš ono što film inače predstavlja. Prolaznost, sećanje na mladost i onaj sjaj u travi koji se više vratiti ne može. Prvi put sam ga slučajno gledala na TV-u kao jako mala i ostavio je takav utisak na mene da ga nikada nisam zaboravila. Nešto kasnije u eri interneta ukucala sam radnju na Google i saznala da je u pitanju meni već poznat naslov za koji sam mislila da ga nisam nikada gledala. Naravno, pogledala sam ga opet i još jedno 10 puta nakon toga. Naivan, nevin, uzbudljiv, u kom je najmanja sitnica jednaka smaku sveta, ovaj film je sve ono što rana mladost treba da predstavlja, onaj nepovratni sjaj u travi. It starts out like this. Whether you live in a Kansas town the way they do, or in a city, or anywhere, it makes no difference. This is the time you'll understand. When suddenly the kissing isn't a kid's game anymore. Suddenly it's wide-eyed. I na prvom mestu, ponavljam, ove potpuno subjektivne liste, nalazi se film iz 1994. godine pod naslovom Boja noći. Today I'd like to focus on a most enlightening and challenging topic. Sex. More or less. I know what kind of a force group can become in your lives. Ovde sam u potpunosti subjektivna. Film koji po kvalitetu sigurno ne može da parira mnogim filmovima na vrhu IMDb liste je film koji kao da je za mene pravljen. Spada u grupu meni omiljenih trilera iz 90. godina. Radi se o psihički obolelim osobama, plot twist je odličan, glavni lik psihijatar, glavna glumica fatalna, ali i opasna devojka, misteriozna ubistva. Za mene dovoljno. Oni koji vole ove teme obavezno neka pogledaju ovaj kultni film. Možda će vam delovati naivno u nekim trenucima, ali setite se u kom vremenu je sniman. Sve u svemu, meni najdraži. But somebody's secret will make him the next target. Tell me about this Monday group. There's 5 patients in the group. Like 5 cuckoos? No. 4 neurotics of varying degrees and 1 killer.